Resepi kitai ke sekali tu iya nya siomai. Resepi siomai tu chukup senang, chukup simple sereta chukup mudah disediaka kitai. Bagi kitai ke peminat pemakai ke dikumbai nama siomai tu kitai wajib nguji resepi tu ok. Keterubah ditu kitai nyendiaka isi manuk 400 gram isi manuk cincang lalu ditambahka udang cincang 150 gram ditambahka carrot iya ke diparut kitai lalu dichampurka kitai dia pia mega daun bawang iya ke udah ditetak kitai pandak-pandak sereta enggau kulat sitaki iya ke dicincang kitai. Ditu ngena kulat sitaki fresh au. Udah nya ditambahka sos tiram dua sudu besai, minyak bijan ditambahka kitai satu sudu besai, udah nya gula satu sudu besai, garam dua sudu mit, udah nya ditambahka serbuk lada putih sereta enggau soda bikarbonat lalu ditambahka tepung jagung satu cup lalu sigi telu manuk. Tu lalu dichampur ke kitai rata, digaul ke kitai nyentuk ke iya sebati. Okey. Da nya baru kitai tau ngambi kulit pinsit, kulit wantan digaga dikeruyung ke kitai beketu lalu diisi ke kitai inti ba tengah nya. Lalu di bentuk kitai beketu lah lalu dikeriut ke nama nya lalu di Adu ke kemas kitai lah tisi nya. Inti iya tu mesti ditekan ke kitai rapit-rapit au. Mesti tekan ke rapit ngambi ke iya enda ka tebuka maya kitai ngukus iya lagi. Isi iya nya mesti padat penuh mesti digaga kitai penuh. Lalu ditusun kitai ba atas pengukus beketu. Okey dah nya baru kitai. Engkah ke carrot ke diparut sereta enggau daun bawang kena hiasan iya ba atas nya lah laban kitai nadai telu ikan nya kitai ngena carrot. Udah nya lalu di kukus kitai kukus sepengelama 20 minit enggau api ke umbas iya pemesai lah. Dikukus kitai udah iya mansau 20 minit lalu diangkat ke kitai lalu dinah ke kitai ba pinggai beka. Tu. Okey, siumai kitai pan mansau, aram makai.